Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент федта къомбихоллӕгтӕ уадзӕн завод ӕмӕ Кӕройы комплекс. Ныхас цыд сӕ сӕндидзын кӕныныл. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт ӕвдыст ӕрцыд уникалон коллекци. Университеты уагъд ӕрцыд цуангӕнӕн хӕцӕнгӕрзты равдыст. Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы кусджытӕн пъланмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдысты ахуыртӕ. Хорзӕхджын ӕрцыдысты уазджытӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты нӕ республикӕйы Абхазы культурӕйы бонтӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта къомбихоллӕгтӕ уадзӕн завод ӕмӕ куыройы комплекс. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат, хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан ӕмӕ Ир-Агропромсервизы директор Мамытаты Вахтанг. Паддзахады сӕргълӕууӕг базонгӕ кондадон комплексы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы уыдонимӕ. Мӕргъиты Алан президентӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, хӕлцадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у комплексы эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ банысан кодта сӕйраг фарстатӕ, кӕцыты аскъуыддзаг хъӕуы куыстуат скусын кӕныны тыххӕй. Ирын урожай дӕр фылдӕр уыди. Соответственно, ирын мах абон ӕрхуӕм, цӕмӕй осы предприятие сӕндидзын кӕнӕм, скусын ӕй кӕнӕм фӕстӕмӕ, цӕмӕй сын сбыт уа сы райсын байдайын ча, уымӕн ирын абоны бон ну, хъыгагӕн, афтӕмӕй ӕрбаййӕфтам, хӕстӕ дӕр ыл бирӕ уыдис. Конечно, надо будет помочь, скажем так, в дальнейшем, если, дай бог, это все получится в сбыте. Къуымӕлсы дӕр саразӕм, цӕмӕй хъӕуон сӕрак чи у, йӕ фыдӕбон, йӕ тыллӕг цы фӕкӕна, уый йын хъуамӕ уа. Куыд дыргъ, куыд мӕнӕ хор, мӕнӕу. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ республикӕйы фермертӕ цы мӕнӕу ӕркӕнынц, уый ссадӕн нӕ бӕззы. Фӕлӕ куыройы куы скуса, уӕд фадат уыдзӕн, гъӕдджын ссад кӕмӕй ӕрыссой, ахӕм мӕнӕу тауынӕн, ӕмӕ йӕ гъӕд мӕгуыраудӕр нӕ уыдзӕн, ласгӕ кӕй ӕркӕнынц, уымӕй. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, мӕнӕу кӕд ӕмбӕлон стандарттӕн дзуапп дӕтта, уӕд сын республикӕйы къухдариуӕгад бакӕндзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Абон комбикорм мах ласӕм Уӕрӕсейӕ. Мӕ хъӕуы ӕрбадын, ахъуыды кӕнын ӕмӕ банымайын, адӕймаг куы ӕрбацӕуа, мӕ Уӕрӕсейы кӕсы ласай, уый, условно говоря, 10 сом куы уа. Мӕ йын ды та бынӕттон 15 сомӕй куы кӕнай, уӕд ӕй нӕ балхӕнджын. Фӕлӕ хъуамӕ афтӕ саразӕм, цӕмӕй ценовую политику надо вот грамотно выстроить. Президент Гаглойты Алан ӕмбӕлон аргъ скодта паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисы архайдӕн. Цы техникӕуыл нӕм и, уый мӕнӕ нӕуӕг хистӕримӕ хъуыддаг кӕй фӕхуыздӕр и, куыстыл кӕй суыди, бузныг дын дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ну, хицауад дӕр уыны, президент дӕр уыны, мӕ йӕ куыст чи кӕны, уымӕн нӕ бон бузныг дӕр зӕгъын БМП-ты. Сӕ фарсмӕ лӕууынмӕ ххуыс кӕнын. Техникӕйыл дӕр куыст цӕуы, переговортӕ цӕуы. Мӕ алцыдӕр хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй гыццыл хъӕууон хӕдзарады фарстатӕ скъуыддзаггонд цӕуой. Куыройы комплекс цалцӕг кӕнын ӕмӕ скусын кӕнынӕн хъӕуы 16 милуан сомӕй фылдӕр, ӕмӕ куы скуса, уӕд сахат уадздзӕн 750 килограммы ссад продукци. Хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ экономикон ӕгъдауӕй пайдадӕр уыдзӕн ног, хъомысджындӕр куыройы балхӕнын. Президент хицауадӕн ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ацы фарстыл. Кокойты Анжела, Кустраты Тамерлан, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан оперативон ӕмбырд ауагъта республикӕйы Ӕдасдзинады советы уӕнгтимӕ. Уым сӕйраджыдӕр дзырд цыд бӕрӕгбонты рӕстӕджы нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг республикӕйы тыхон структурӕты раз сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй ацы аз ӕстӕм апрелӕй дӕсӕм апрелмӕ ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм апрелӕй ӕвддӕсӕм апрелмӕ раконд ӕрцӕуой службӕйы фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Арӕнгӕрон зонӕйы кувӕндӕттӕ ӕмӕ уӕлмӕрдтӕ бабӕрӕг кӕнын чи фӕнд кӕны, уыдон хъуамӕ уый тыххӕй развӕлгъау фехъусын кӕной Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕмӕ. Пограничная служба КГБ напоминает о необходимости заблаговременной подачи документов на получение соответствующего разрешения. Заявление на получение разрешения можно подавать как самостоятельно, так и через глав сельских администраций, территории которых прилегают к государственной границе. Паддзахадон университеты музейон комплексы уагъд ӕрцыд цуангӕнӕн мигӕнӕнты уникалон равдыст. Уыдон сты Бекъойты Роланды хисӕрмагонд коллекцийӕ. Уый бӕстонӕй радзырдта алы экспонаты тыххӕй дӕр. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта цуангӕнӕн ӕхсӕнгӕрзты равдыст, цыран равӕрд ӕрцыдысты Бекъойты Роланды сӕрмагонд коллекцийӕ экспонаттӕ. Равдыст байгом паддзахадон университеты музейон комплексы. Университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта Бекъойты Роландӕн, 65 азӕй фылдӕр цы егъау коллекци ӕмбырд кодта, уыимӕ базонгӕ уӕвыны фадат сын кӕй радта, уый тыххӕй. Впервые в истории нашего университета, впервые в истории Южной Осетии мы проводим коллекцию охотничьего оружия нашего известного гражданина, известного земляка, патриота Родины Роланда Бекоева. Спасибо огромное Роланду Борисовичу за то, что он где-то год тому назад подарил берданку нашему музейному комплексу. Стволу этого оружия более 140 лет, и это оружие нашло свое достойное место в нашем музейном комплексе. Бекъойты Роланды ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы равдыстӕн ис экспонаттимӕ базонгӕйы нысан. Ӕхсӕнгӕрзтӕй алкӕцӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд хицӕндзинӕдтӕ. Уыдон арӕзт сты дунейы цуангӕнӕн ӕхсӕнгӕрзтӕ чи уадзы, уыцы зындгонд фирмӕты Англи, Бельги, Франц, Итали, Герман, Уӕрӕсе ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй, радзырдта нын Бекъойты Роланд. Эти образцы, которые составляют коллекцию, выполнены лучшими фирмами мирового охотничьего производства. Надо сказать, что сегодняшняя акция проходит под эгидой культуры, то есть и имеет культурно-познавательный характер. Равдысты хицау ӕрӕмбырдуӕвджытӕн лӕмбынӕгӕй радзырдта алкӕцы экспонаты тыххӕй дӕр. Ам равӕрд ӕрцыдысты цуангӕнӕн ӕхсӕнгӕрзты уникалон хуызтӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты 19-ӕм ӕнусты. Монограмма родовая. Вот что интересно, это заказное оружие. И оно второе, а первое гуляет по всему миру, где, я не знаю, а второе в Южной Осетии. Вот здесь. Это уникальное ружье. Вот здесь братья Меркель. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕххуыс кӕнынц сӕ дунеӕмбарынад рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ дунейы истори хуыздӕр базонынӕн. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Бегойты Роландӕн ахӕм цымыдисон экспозицийы тыххӕй. Роланд Борисович йӕ сӕрды снывонд кодта ацы коллекцитӕ тымбыл кӕнынӕн. Абон ам цы диссӕгтӕ федтам, абон ам цы коллекци федтам, ахӕм коллекцийӕ бирӕ не сты ӕндӕр бӕстӕты ӕмсӕрджытӕ, кӕд уынӕн сӕ бон ахӕм коллекцийӕ раппӕлын. Мӕ ӕвзонг лӕппу нал у, 66 азы куыд дзурын, афтӕмӕй мӕ куы вналын байдайы уӕртӕ йӕ ӕхсӕнгӕрзтӕм, мӕ сыл сывӕллонау цин кӕны. Мӕ мах дӕр имӕ цин кӕнӕм. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы фыццаджыдӕр нӕниздзинад, 100 азы сӕртӕн чунтӕй куыд акӕса ӕмӕ сырбахата фӕкӕсынӕм сы хъӕуынтӕ йӕ фарсмӕ Равдыстмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, ӕмӕ уагъд цыд ӕрмӕстдӕр иу бон. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэт Плиты Сергойы ног чиныджы презентаци. Уым сӕ раздӕр ӕвдыст цӕуы райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕммӕ уарзондзинад. Хъӕздыг ирон ӕвзагыл фыст уацмыстӕ фӕцыдысты чиныгкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэт Плиты Сергойы дыккаг чиныг «Уды презентаци». Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй бирӕтӕ хайад райстой уымӕн йӕ фыццаг чиныг «Зарӕджы зӕлты» презентацийы дӕр. Зӕгъдзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ поэтӕн йӕ ӕртыккаг чиныг дӕр ӕввахс рӕстӕджы мыхуыры кӕй рацӕудзӕн. Презентацийы раныхас кодта Плиты Гацыр, кӕцы уыд Плиты Сергойы чиныджы фыццаг рецензент дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕм сты поэты сӕйраг разӕнгардгӕнджытӕ ӕмӕ Плиты Сергойы чиныджы ацы темӕтӕ зынынц бӕрӕгӕй. Мах ӕмбӕлдыстӕм фыццаг чиныджы тыххӕй презентацийы, ӕмӕ мӕм Серго куы фӕдзырдта, уӕд ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон, дыккаг чиныг дӕр рацыдис, уый. Мӕ афарстон, зӕгъгӕ, Серго, кӕцы чиныг у, мӕнӕн дыккаг. Стыр бузныг дын зӕгъын, Серго, ӕнтыстджын дӕ ӕмӕ ноджыдӕр ӕнтыстджын цы уай, ӕви амондтӕ уӕд. Сергойӕн мӕнӕ чиныгмӕ кӕсы, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд у, йе взаг дӕр у ахӕм. Лӕгъз. Йӕ зӕрдӕ риссы йӕ фыдыбӕстӕйыл, йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Алы ран дӕр дзы уый. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, авторы ӕмдзӕвгӕты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйы хъайтартыл, культурӕйы фадыджы архайджытыл. Плиты Сергойы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сты аив фыст ӕмӕ сӕ ӕвдыст цӕуы адӕймаджы миддуне. Кӕй зӕгъын фыссӕгӕн сӕйраг сты, кӕцыфӕнды фыссӕг уӕд ноджыдӕр зӕгъын, Фыдыбӕстӕмӕ йӕ адӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕ. Уыцы дыууӕ чи нӕ зара, уыцы дыууӕ кӕй зӕрдӕ нӕ риссы, Къоста ӕвдоммӕтӕй цард нӕ федта, афтӕмӕй фесӕфт. Мӕ уыцы егъау уарзондзинад Сергойы ӕмдзӕвгӕты имӕ чи кӕса, уый сӕ ӕнӕмӕнг ссардзӕн, цахӕм у поэты уарзондзинад йӕ адӕммӕ, сӕ цардуагмӕ, се гъдӕуттӕм, сӕ фезмӕлдмӕ, сӕ алы хъуыддагмӕ. Плиты Сергойӕн ис хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд ирон ӕвзаг. Йӕ фыст ӕмдзӕвгӕты йӕ дзырд ӕнкъардӕуы, йӕ дӕсныйад куыд арф ӕнкъары ӕмӕ йӕ куыд тынг уарзы, уый. Бирӕ азты Плиты Серго фӕкуыста телеуынынады, ӕмӕ абоны онг дӕр бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, уымӕн йӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕс. Поэты сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ та банысан кодтой, зӕгъгӕ, Сергойы уацмыстӕ кӕсгӕйӕ исынц уыдон ӕхцондзинад, уымӕн ӕмӕ сӕ хъуысы авторы фидар хъӕлӕс. Он ни одного погибшего в этой войне, вот в начале, значит, нашего конфликта грузино-осетинского, не оставил без внимания. И вот эти, может быть, да, конечно, с осетинским словом я знакома, но вот те слова, которые использовал он, готовя каждую передачу, они брали за душу. Вот. Но особо в моей памяти осталась передача, посвященная именно 23 ноября 1999 года, когда и там и текст был удивительный. Я не знаю, откуда он брал эти осетинские слова, вот, но он настолько был душе, даже можно сказать, раздирающий, откровенно говоря. Я восторгалась вот именно и его словом, его поведением, его речью. Вот. И большое тебе спасибо, Серго, стыр бузныг дӕ. Презентацийы Плиты Сергойы тыххӕй загъдӕуыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хъахъхъӕныны паддзахадон службӕйы кусджытӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуынц алыхуызон ахуыртӕ. Ацы хатт та сын уыд марш-бросок. Ӕмӕ сӕ разылӕууӕг нысан куыд сӕххӕст кодтой, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Сӕрмагонд сконды хӕстонты цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕныны нысанӕн паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ уыдонӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахуыртӕ ауадзы милмӕ хсынӕй, тактикон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинадӕй. Ацы бонты дӕр та уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой лидзынӕй, кӕцыйы рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд дӕлхӕйтты ӕмархайдмӕ. Ахуырты хайад истой снайперон ӕмӕ инженерон-саперон дӕлхӕйттӕ, кӕцыты размӕ ома бабадтысты ныхмӕлӕуджытӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы къухдариуӕгады хъуыдымӕ гӕсгӕ сыхаг паддзахады реваншон зӕрдӕйыуаг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны раздахыны фӕдыл Гуырдзыстоны оппозицион тыхты карз хъусынгӕнинӕгтӕ хынцгӕ, тактикон цӕттӕдзинады ахуыртӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты алкӕцы тыхон дӕлхайӕн дӕр. Ведомствӕйы ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр цӕттӕ сты сӕ комкоммӕ хӕстӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Ахуырты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ зӕгъӕн ис, нӕ республикӕйы ацы тыхон структурӕйы дӕлхӕйттӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кӕй сӕххӕст кодтой ӕнтыстджынӕй. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон 85 азы хӕст кӕны зынгӕ ӕмӕ номдзыд диктор Куымӕридтаты Дунарайы райгуырдыл. Уый-иу парады рӕстӕджы тексттӕ куы каст, уӕд-иу йӕ хъӕлӕсӕй ноджы фӕбӕрӕгбондӕр кодта алфӕмблай. Ӕцӕг профессионал йӕ царды фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй амыдта йӕ кӕстӕр коллегӕтӕн дӕр. Ирон радиойы зынгӕ дикторы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Куымӕридтаты Донарайы хъӕлӕс бирӕ азты ӕрвылбон дӕр хъуыст Хуссар Ирыстоны алы хӕдзары дӕр. Уый аккагӕй хонынц ирон радиойы легендӕ. Уымӕн йӕ хъӕлӕс ссис ӕнӕхъӕн дуджы символ. Бирӕ азты фӕкуыста Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры дӕр ӕмӕ сериал сӕххӕст кодта бирӕ рольтӕ. Растдӕр Донарайы хъӕлӕс хъуыст Цхинвалы театралон фӕзуаты бӕрӕгбонон парадты рӕстӕджы. Радиойы дикторы дыууӕ ныхасы дзуры Цхинвал, сӕхимӕ здӕхтой адӕмы хъуыды ӕмӕ ӕвзарын кодтой ӕууӕнчы ӕнкъарӕнтӕ, цы дзырдта уымӕ. Кӕд адӕй бирӕ рӕстӕг рацыдис, уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы донорӕй тыххӕй баззадис бирӕ хорз мысинӕгтӕ. Мах иумӕ фӕкуыстам. 9 азы. Ӕмӕ уыдонӕй 2 азы куыстонимӕ дикторӕй. Донора уыдис куыд хорз ӕмбал, куыд хорз хистӕр, куыд хорз сылгоймаг, афтӕ. Уӕды заманы ма чи хъуыды кӕны, уыдон ын хъуыды кӕнынц йӕ диссаджы хъӕлӕс. Уымӕн ма йӕ хъӕлӕс афтӕ ӕвӕрд уыдис, уымӕн ма актрисӕ уыдис нӕ театры бирӕ рольтӕ сӕххӕст кодта. Ӕцӕг профессионал ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаг, ахӕмӕй бадардтой сӕ зӕрдыл чи йӕ зыдта, уыдон. 19-ӕм азты райдианы хӕстон цауты фӕстиуӕгӕн радиойы кусджытӕн фылдӕр хатт фадат нал уыд радиоэфир уадзынӕн, фӕлӕ уӕддӕр ӕрвылбон дӕр цыдысты сӕ куыстмӕ, уыдонимӕ Донара дӕр. Донорӕн коллективы хорз кад уыдис, хорз ном ын уыдис. Алкӕимӕ дӕр уыдис ӕргомзӕрдӕ, адджын, фӕлмӕн ныхас кодта. Йӕ чызг Марина Мӕскуыйы ахуыр кодта рог сӕудӕджерады институты. Мӕ иу ӕм фӕзосыдис, уӕддӕр иу-дыууӕ хатты иу ӕм осыдис. Ӕмӕ афтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ уый нӕ кусджытӕй алкӕмӕн нӕй, хур алкӕуыл дӕр не ххӕссы. Фӕлӕ йын ввахсдӕр чи уыдис, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн иу ӕрхаста лӕвӕрттӕ. Йе рцыд ахӕм нӕ уыдис, ӕмӕ-иу мӕнӕн мӕхицӕн ма рхастаид иу-дыууӕ хӕдоны сарочкӕтӕ. Уӕд афтӕ хорз адӕймаг уыдис. Хорзӕй йӕ зыдтон, хорз зыдтон йӕ мады дӕр. Хӕдзармӕ сӕм ссыдтӕн, гыццыл нӕлгоймаг сӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ-иу ын гыццыл исты акусинӕгтӕ куы уыдис, уым зӕгӕл бакъуырын, уым фӕйнӕг бахуыйын, уӕд-иу мыл Донала бахатыдис ӕмӕ-иу сӕм ныццыдтӕн хӕдзармӕ. Уӕд ахӕмӕй баззадис мӕ зӕрдӕйы, мӕ йын йӕ ном, йӕ рухс ном абон уарын чи йӕ зыдта, уыдон, ирон радиомӕ хъусджытӕ. Мӕ йӕ хорзы ном баззади фӕстагӕттӕн. Куымӕридтаты Донара радиойы дикторӕй фӕкуыста 40 азы бӕрц, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм абаринаг кӕй ницӕимӕ ис, уыцы хъӕлӕсӕй хаста ӕхцондзинад. Номдзыд диктор йӕ зӕрдӕ никуы сивта йӕ равзаргӕ профессийыл, ӕмӕ йӕ архайдӕй арф фӕд ныууагъта ирон радиойы историйы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты нӕ республикӕйы Абхазы культурӕйы бонтӕ. Кӕронбӕттӕны уагъд ӕрцыд концерт ацы бӕстӕйы артистты хайадистӕй. Уазджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ схорзӕхджын кодта абхазаг делегацийы уӕнгтӕ. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы Абхазы культурӕйы бонтӕ сыхгӕныны церемони. Уым хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Мах абон федтам, ферох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм мадзал, ӕмӕ дзы райстам стыр ӕхцондзинад, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Республика Абхазия и Республика Южная Осетия исторически связаны. Даже в новейшей истории мы практически в одни и те же годы, в одно и то же время отстаивали территориальную целостность наших республик. Ту боль, которая чувствовала тогда и Абхазия, и Южная Осетия, оставила все-таки свой отпечаток. Но мы сегодня видим, что все те испытания, которые нам выпали, мы вместе выдержали, подставляя братское плечо друг другу. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ сӕйраг стратегион ӕмцӕдисон Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуыс ӕнкъарынц ирон ӕмӕ абхазаг адӕмтӕ, ӕмӕ абон бӕрӕгбон немӕ иумӕ дих кӕны Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Абхазы Республикӕйы президент Аслан Бжания ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, сабырдзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Утром я ему звонил, сердечно его поздравил, поздравил от себя лично, от имени народа Республики Южная Осетия и пожелал и ему, и всему братскому абхазскому народу мира, добра и процветания. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ абхазаг коллегӕйӕн балӕвар кодта нӕ республикӕйы паддзахадон банчы рауадзгӕ монетӕтӕ Ирыстоны символты нывтимӕ. Три монеты, три с изображениями символов Осетии в литературе, в науке и в искусстве. Коста Хетагуров, Васо Абаев и Махарбек Туганов. Абхазы культурӕйы министр Даур Кове дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ахӕм хъарм химӕ райсты тыххӕй. Огромное спасибо вам за теплоту ваших сердец, за ваши аплодисменты, за ваши овации, за вашу доброту и заботу, которой вы окружили всех нас все эти дни. Мы это просто чувствуем все сердцем. Я сегодня безмерно счастлив видеть то, что Дни культуры Республики Абхазия в братской республике Южной Осетии прошли с успехом. Конечно же, мы все с нетерпением будем ждать проведения Дней культуры Республики Южная Осетия в Республике Абхазия. Мадзалы фӕуды Гаглойты Алан Абхазы культурӕйы министр Даур Ковейы схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Абхазы паддзахадон фӕсивӕдон театр Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамблы къорд артисттӕн ӕмӕ хицӕн эстрадон зарӕггӕнӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артистты кадджын нӕмттӕ. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Раджы уагъд ӕрцыд 24-азон кӕуыл цӕуы, уыцы бугалты хсӕн грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй Мӕскуыйы чемпионат. Уым 87 килограмм уӕзы категорийы архайдта Хуссар Ирыстойнаг спортсмен Хацырты Симон. Уымӕн бантыст ӕртыккаг бынат бацахсын ӕмӕ афтӕмӕй бар райста Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынӕн, кӕцы уагъд цӕудзӕн июны мӕйы. Симон тренировкӕ кӕны Мӕскуыйы физикон культурӕ ӕмӕ спорты колледж «Спарта». Ивгъуыд азы кӕрон уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы спорты дӕсныйы ном. Афтӕмӕй уый ссис Хуссар Ирыстоны фыццаг минӕвар, кӕцыйӕн грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй лӕвӕрд ӕрцыд ахӕм кадджын ном. Не, он не сможет так. Надо было резче, резче, резче. И! Давай! Вот сейчас вот получилось. За ковер! Просто надо было 2 балла. А, четыре, да. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.